Autoridade Protesaun Sivíl halo evakuasaun ba família uma-kain 20 resin tanba afetadu husi inundasaun. Ligadu ho udan boot iha loron 22 fulan Fevereiru tinan ne'e, kuaze oras 4 nia laran hamosu inundasaun iha kapitál Dili, liuliu iha área Caicoli, Colmera, Vila Verde no Hera. Nune'e Autoridade Protesaun Sivíl evakua família hamutuk uma-kain 26 ba fatin seguru iha edifísiu APC Caicoli. Prezidente Autoridade Protesaun Sivíl hateten, ligadu ho udan boot iha loron 22 fulan Fevereiru ne'ebé mak akontese besik oras 4, afeta ba komunidade balu nia hela fatin, no mós hamosu engarrafamentu iha kapitál Dili. Horikalan ne'e primeiru akontese engarrafamentu uitoan tanba kareta barak maka ho motorizada sira-ne'e aat iha estrada klaran tanba bee hoban. Entaun, iha mós komunidade barak, parte Vila Verde, mai to'o Caicoli, bee tama uma. Iha Caicoli mak sira konsege halai mai iha ne'e, ami foti duni dadus, kuaze 26 xefe da família, ho kuaze 110 pessoas mak ami tau hamutuk iha kantor, ami-nia office ne'e. I depois labarik ki'ikoan, kuaze 36, ema boot kuaze 74, i bebé ida ho idade foin semana 2, ami tau iha ami-nia fatin, iha bombeirus ninia fatin. I ida maka horikalan konsege ami servisu hamutuk ho parte ambulánsia, doutór sira haree katak nia iis-manas duni, entaun lori kedas ba ospitál. I ha'u rasik tama kedas ba parte Caicoli, iha ami-nia odamatan oin ne'e, komunidade sira afeta maka'as, kuaze ke sira barak uma laran bee tama hotu. I bee ne'e la'ós tama de'it husi kanu, maibé bee moris, bee sa'e tan fali uma laran sira-ne'e, tanba ita hatene katak parte Caicoli ne'e uluk rumbia ne'e, rumbia i tahu laran, ita aterru de'it tahu leten hodi halo uma. Entaun, kuandu inundasaun hanesan ne'e, antigamente, Caicoli ne'e riu ne'e, debu, ne'ebé bee sa'e. Entaun, sira barak horikalan ha'u konsege tama to'o sira-nia uma laran, kuartu sira-ne'e, kuaze ke afeta tebetebes sira-nia hela fatin, i bee la halai. Vítima sira ne'ebé nia hela fatin hetan inundasaun, daudaun ne'e Autoridade Protesaun Sivíl fó ona apoiu emerjénsia, maibé karik iha vítima balu nia hela fatin hetan estragu totalmente, maka Autoridade Protesaun Sivíl sei apoiu materiál konstrusaun. Horikalan sira mai ne'e ami fó ai-han maran hanesan biskuit, fó sira han aguenta, maibé sira mai mós balu hanesan ho kondisaun naran saida be onura. Entaun ami fó de'it be labarik sira-ne'e biskuit, buat sira-ne'e ho bee, ami fahe hela biti ba sira toba, i ha'u rasik tama ba haree katak loos duni sira-nia fatin ne'e atu toba la di'ak, bee tama nakonu. Ne'ebé ami fó apoiu emerjénsia de'it. Ami atu rekupera, a não ser sira-nia uma bee sobu tiha ka estragus maka'as. Ne'ebé ami fó apoiu emerjénsia de'it ba sira. I atu agora ami sei bá foti nafatin dadus karik balu la hetan iha parte Hera ninian, ami sei bele haree. Daudaun ne'e Autoridade Protesaun Sivíl mós halo hela aprosimasaun ho Ministériu Transporte no Komunikasaun atu oferese kuarentena Tasitolu hodi sai sentru evakuasaun, tanba espasu edifísiu APC la sufisiente atu akomoda hotu vítima sira. Husi akontesimentu udan horisehik ne'e, daudaun ne'e APC seidauk iha dadus serteza kona-ba família hira mak afetadu husi inundasaun. Dilma Suzeti, GMN.